Saomono ekdom petrol luye sao he. Mizo de sao na sobo sao abo chwng clear ta jora identify khe maya. Tophe swkang chiyong bo simana no twiwi je phelai tongmo Mizo bai chini joroni area ni borok rok phelai tongmo abo to thik no. Aro ni pho chwng tabuk keha no pho dus rwma abo thik wngsukya ain mote. Tamo hwnkhe nwng bo horja rok sao kheno thangma rok sao ha. Issue rok political sorojontro tongo. Aini internal information mote o je ang maimo. Boro tabuk chwngno Mizo bai Reang aboni khe clash khe riye uchit, mane poribesh nosto khe ma abo nainai rok kisu borok tongo, ang khe internal khobor phaio. Aro phano particularly ang bo borok no, bo borok se sao ang samaya, bo community ni borok se sao pho samaya. Aro pho chini le no nok ta recently je tamo bo nok aini thio pura photo tongo, evidence tongo, bo nok ni photo pho. Bo oro nok tang pho emo bisi bal eko bo nok sao he. Khe tao bo nok sao he boni karon o bini je bo nok tangnai ha to onek khorcho khe ta. Bini buphang hoite suru khiye wa bol je nangmo. Boro je nok bung je tangmo. Aboro onek khorcho ha. Abo jaga o bodi khe gorib keha poribar rok. Bo aswk nok tanglani khe brang thio onek kosto tongo. Aboni bai ang ma sao je ba je kuno jon pho, je kuno bekti wng pho, je kuno somaj ni borok wng pho, bodima samung hamya tangnai mano identify khe nangnai ebong upojukto sasti rwnai. Aboni ya khe somaj o bodima borok tong khe sob somoyo gondogol wngnai, tere keha bai tere keha hingsa wnglainai, abodima tongnai. Ang bai ang sao, Mizo brothers rokno pho sao, Reang brothers rokno pho sao, je kuno somproday no pho sao, jate bodima culprit, bodima mane khenai, mane samung chaya tangnai, bodima no identify kheye somaj o bo thik mote sasti lani nangnai. Are khe bodi kheno chini borok rok kaham khe tongchang tongnai rokni bodima tongmaya wng thanai. Ang bai brang ni tao onek khoti wngha. Sorkar no chwng SDM ebong tehsildar rok no chwng sanai, daiphri inquiry kheye bini bwsa khoti puron wng, abono daiphri sorkari babe kisu brang no help khainai nangnai financially. Tasara o chwng boro in future o tere mane boro mane ktor ghotona wngya ma, aboni bai chwng prevention bai meeting khainai nangnai. Ubui society ni, ubui section ni borok bai khe Kanchanpur o kaham khe salaiye, jate bodima tere ghotona ta wngtho, ebong bodima je khenai rokno thik khe sasti lanai nangnai. Aboni khe chwng prevention khe hwnkhe near future o tere khokchimo phai maio, chwng bai chwng palai maio, je jat wng maio. Ang bai tao election ni movement ni jora o bodima je samung hamya tangnai kisu borok mentality negative thinker, negative mindset tongnaima borok, bodima borok no chwng kaham khe manainai, je kuno somaj ni borok wngtho, abo se ang sao. Aro bai ang ro phainai phaiha, brani poribar ro je nok bagra rok bai malaiha, kok salaiha. Ang SDM rok no saha, SDPO no pho saha, forest department ni hoite pho, bo patta land hin je brang claim khe o, bo je nok owner rok, bo patta land ni under o tongo, bai patta land brang no sok ya, thik no patta land tongo. Kintu patta land to chwngno je swkang phuo je patta land issue khemo to one by one plot keha aswk number por khe aswk number abo khe serial wise siro. Aboni bai bronchio brang puila patta ri aboni serial bai se brang thango. Borok kuno proper plot number ba dag number kwrwi phano maio. Topho serial Hamkor ni por khe next bini. Himo ba abo se chwng proof wngnai. Mane patta ni sabo. Ang bai forest department no phang sa, jate chini brouh rok no, forest dweller rok no, bodi khe harassment ta khe to, ang khnao forest department ni hoite pho kisu forester rok phaiye borok no nok uthai di hinwi sami khnao. Ang direct no sa, without chini concern, without chwng bai discussion chara o, je kuno public aini gorib poribar rok no bodi khe hoirani khe maya wngnai, abo chwng strictly action lanai. Department thik ase chwng twiyo, sorkar tongnai, obosoi sorkar ain mote ma thangnai, dorkar nangkhe chwng notification ni madhyome thangnai, bini illegal tongkhe chwng notification ni through te thangnai. Direct phaiye ro o domki rimai ma abo kuno keha ni khomata kwrwi, abo keha pho permission rimaya abo jaga. Ang bai forester rok no pho ang strictly kau sao, borok no warning rio, jate bodi ma next o tang tho, ang abo naio. Ebong jodi se ong hai khe, ang no sadi, ang ni uporo ang action lanai. Brang ni jodi illegally jodi lamong khe, aboni baile kau kwrwi ang phano brang no support khe. Legal ba jodi hanu bin notification sarao phaiwi nwng boroni uthai di, nwng boroni sorai di, abo kuno din mane nai. Ang bai tong tongo public ni favor o, ebong public jonogon no sorkar banaio, sorkar jonogon ni pokkhe ma tongnai. Bo aswk no ang kau sao. Hambai.